Pwacye, pwacye, kahs luhn God pa in suk kom, ma kom in auliyak. Ahkolah ke pacl se fohlohk. Ke pacl wacngihn, wacngihn excuse luhk kom auliyak. Ahkolah ke pacl se fohlohk. Yeah. Sulaclah wo, sulaclah wo, sulaclah wo. Sulaclah wo, sulaclah wo, sulaclah wo. Pacl in ahktucktuck we wona luhk in pacl uh, kahsruhp luhn pacl. Wona, wona nuh ke pacl uh, kahsruhp luhn pacl. Pacl in ahktucktuck we wona luhk in pacl uh, kahsruhp luhn pacl. Sulaclah wo, sulaclah wo, sulaclah wo. Sulaclah wo, sulaclah wo, sulaclah wo. Pwacye, pwacye, kahs luhn God pa in suk kom, ma kom in auliyak. Ahkolah ke pacl se fohlohk. Ke pacl wacngihn, wacngihn excuse luhk kom auliyak. Ahkolah ke pacl se fohlohk. Yeah. Sulaclah wo, sulaclah wo, sulaclah wo. Sulaclah wo, sulaclah wo, sulaclah wo. Srihpac, srihpac wolon Leum. Kuloh nuh sin God. Pa inge nuh sesr, mihsenge uh, pa puhlakihn pa lasr. Pacl lasr ke pacl se ma mweyen kuh na fahsr. Ma luhlahlfongi lah mwet kol lasr nuh kwewa. Met liki sramsram ma orekmakihn alu kuht lah also in fahk luhpan molwelah lasr ke luhn. Nga eis pacl uh in wi srihpen pruhe in kaksakihn God ke moul lasr. In akihlen kowos, suc akihlen kom, Michael, akihlen kom Martha, kuht nuhtum, kuht lihpiyacn ma se kwewa. Akihlen kom Governor, Honorable Glenn Pali, thank you, man. Akihlen kom Speaker. Akihlen kom Congressman, the Honorable Congressman Asher, thank you, man. Nga wi akihlen mwet luhn state lasr uh, ke ip luhn legislator lasr uh, Senator, Floor Leader, Senators nuh kwewa ma oasr nuh kwewa, directors luhn governor, nga akihlen mayors ma oasr, ingacn mayor luhn mura sahyac wiyacsr inge. Mwet nuh kwewa wiyacsr ma tuhkuh ke mura sahyac inge, nga akihlen kowos, nga akihlen mwet utwe nuh kwewa ma oasr inkuhl. Kuht ahkolah kuht in lohng sie sramsram in aol kuhtlac in fahkwack luhpan olwelah lasr ac luhpan kuloh lasr ke service lal the late Mayor Gadsden Sewell. Sramsram se ingacn ac fah auliyak nuh sin acting mayor, Honorable Darren Joseph. Pa kom acting mayor Joseph. Kuloh ma luhlahp, Mary, Councilman Mary. Met liki na nga oraclah training lasr na oasr ke program lasr uh, ngan wi pruhe lal pastor, sramsram in ikacslah lal program in kuh in kaksakihn moul lasr. Kuloh ke pacl ma el srwaclah nuh sesr in kuh in oraclah ip kunacsr, aollah mwet lasr fin acn Itto. Nga luhngse pac oraclah akucl luhk, akihlen kom Nabukal, akucl wowo luhk nuh sel Martha, tuhlihk nuhtuwos an kwewa, finne grandkids nuhtuwos, lihpiyacn ma suc kuhpahsr fototo nuh kwewa lowos an. Kuloh ma luhlahp ke lwelah lasr, lwelah lowos in kuh in lwelah ma kuht in kuh in oraclah sahflah lasr. Ke program uh, utuckuh ngan kuh in oraclah present sie leum, resolution ma ahkkweye ke program uh. Met liki na nga ngihsre kihtin pacl ngan kuh in sruhmuhn kuhtuh srihk ma nga akihlen, ma puhla ke puhlan pacl ma nga wi ma yohk sramsram ma enenuh in orek ke el mas uh, mas mayor. Ke srihpen pacl ma kuht musraclah sin sucu an oruh, nga srihke ngan pick up ma na srihsrihk, sramsram na fototo, finsrak muh ac oasr ke pacl lasr lal ah kuht in kuh in oraclah ma ma enenuh kuht in sruhmuhn ke orekma lal inge. Nga fin tiac fahk nohfohn orekma lal uh, na nga luhlahlfongi muh kowos etuh lah meac oasr ingena. Pacl puhs ma elah el puhlakihn muhnahs lal, nga muh kowos etuh. Oasr pacl el wacngihn ke ohfohs lasr uh in use mahlwem, ke srihpen muhnahs lal, el enenuh elan suk pac kahsruh lal ke ma ma el puhlakihn. El tiac kuh na give up elan fohlohk tukun el kwelac. El fuhnuh tiacna nuhnkuh, el kuh in tiacna fohlohk. Oruh nga kuh in fahk muh el sang na pwacye nuhnkuh na ke orekma lal. Pacl ma oasr elyah srihsrihk, nga muh kuhtuh suwos puhlakihn. El ukwaclah pacna nuh ke orekma inge in kuh in oruh mwet kunac. El finne tiac kahlyac, tuh elan oruh support lal nuh sin staff lal kuh nuh ke orekma lal in kuh in ahkkweyelos ke orekma lalos. Kihtin pacl ma nga ekihn acting, tiac kuh nuh sin mahlwem se. Nga forfor nuh ke kais sie offices, department, acn ma el muhta forfor orekma lalos. Oasr na suhnuhn puhsra nga eis. El fin suhpwaclah communication se, nga muh kowos wi akihlen. Kuhtuh pa kahlwem ke equipments, el kampare in wi orekma lasr ke national, kuh finne state, in kuh in kahsrwe kuht ma ma inge in oasr nahtuhl. Tiac ke srihpen ma el ke in ke, tuh ke srihpen nuhnak lal in kuh in support community lasr uh, kuh in lwelah kampare. Kowos akihlen pac, el sokkihn municipal sahyacsr inge in kuh in oasr gymnasium. Pwacnwacng el suk pac kahsruh in state, oacyacpac national in kuh in oasr pac UIS inge lasr. Kowos akihlen ke multipurpose facility se inge kuh gymnasium se ma lasr sramsram. El finne soenna complete, el use petsac se kuht in wi, kuhtuh fokihn ma el oraclah pa. Puhs orekma, oacna ke nga ahkkahlwemye, puhs ma el oraclah. Oacna ke nga fahk inge, nga koflah eislah pacl luhn sucu uh, oacna ke kuht ngihsre kowos ke muhtwacwacack. Nga arlac ngihsre ma luhlahp mwet lasr fin acn Ukwuck, fin state government, national, kowos etuh akihlen skahpahs lasr ke pacl se inge, kuht mahnosr, kuht tiacna etuh. Nga arlac ngihsre akacsruhi lowos, yohk na mwet lasr fin acn Ukwuck. Yohk na pwacye nuhnak lasr, pwacnwacng councilman, council ahksingucul lowos fin acn Ukwuck, ke orwaclah sie ma suhmuhslah in acn kawihl, wi ahkkweye luhn ohfohs luhn mayor, ke sie resolution, na muhnahs lwelah nuh sihk ngan kuh in riti. Council Resolution number 24-10. A resolution to convey the 19 Utwe Municipal Council deepest sympathies and condolences by the passing of the late Mayor Ganston H. Siegel, and to honor and acknowledge his many contributions to his municipality, the community, and the people of Utwe, the state of Kosrae, and the various states of Micronesia. Whereas, the late Mayor Ganston Siegel, born on August 2, 1960, lived, worked in Utwe before being called to eternal rest on the 29th of September 2024. And whereas, the late Mayor Ganston H. Siegel had also diligently served the village of Utwe, where he began his municipal career as the secretary of Utwe Municipal Government on January 2017. He later served as the acting mayor on 2018 to 2019, following the untimely exit of the then sitting mayor. The late Mayor Ganston H. Siegel was then elected the mayor of Uturoa Municipal Government for two consecutive terms. His first full term from 2020 to 2022, and his final term from 2023 to his untimely passing this year. And whereas the Mayor Canson H. Siegel is survived by his wife Martha C. Siegel, his son Vaughn P.J. Siegel, Richie Canson Siegel, Artie Canson Siegel, Kenston Junior Siegel, and daughter Marcia Edison Davis and Velma Apiro, and 11 grandkids. Maisha, Marston, Ichibo, Milicia, Marcy, Chandel, Alea, Yuri Kevenson, Alicia, Anicia, Afia Safayon, and Kenson Junior. And whereas these municipal council members, the community, and the people of Utwe mourn the passing of a friend, a colleague, a political figure, and a fellow public servant. Now and therefore, be it resolved by the 19th Utwe Municipal Council during its second special session, September 2024, hereby extend our deepest sympathies and sincerest condolences to the family of late Mayor Canson H. Siegel, and show our most genuine appreciation with all in recognition of his invaluable service and commitment to the people of Utwe and the state of Kosrae. Be it resolved, the Utwe flag be flown at half-mast in recognition of our loss, and certified copies of this resolution be transmitted to the acting mayor of Utwe, but most especially to Martha Siegel, wife of the late Mayor Canson H. Siegel, on behalf of the children of the late Mayor Canson H. Siegel. Introduce Acting Chairman Joshua K. Walker. Signed, Acting Vice Chairman Heinrich J. Benjamin, Councilman Katsuo Blanchard, Councilman James P. H. Walker, Attested Chief Clerk Sebe Arthur Walker. Finne wo, nga luhngse present resolution se inge ma acsmakihn in ma an kal in liye esam lasr ke service ma oruh nuh sin government, municipal. Kuloh ma luhlahp, mwet kol nuh kwewa, in tuhkuh nuh met uh fihliyac oasr pac letter of condolences se oreklac, ac finsrak in weot pac. Nga fin kowos akihlen flag lasr uh ripukpuk ke half mast, in akihlen wacngihnlac lal uh. Flag se ma oasr ripukpuklac inge, pa inge flag ma lasr ah. Na ke srackna wi kuht muhta el ahkkweyelah flag se ma oasr fin box se lal. Ma inge pac sie ma yohk ma kahsrwe kuht in ahkfahsryelah met liki el wacngihn. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke ahkolah lowos. Pacl se inge nga luhngse pahngon Governor lasr uh, the Honorable Governor Glenn Kaliu, elan oraclah remark lal uh. Nga luhngse muhtwacwacack ke oraclah akihlen luhk emet nuh sin sucu lal lasr uh. Nga etuh lah pa inge pacl se ma kuht ac sifilpac aliyeyuck ke srihpac ma wacngihn kuh lasr uh, kuht kuh in oruh kac. luhngse luhn God, sinuh ohiyac se kuhtuh srihsrihk. Tahfwelah luhk nuh sin mwet kol luhn lesin se inge kwewa ma oasr yohrohsr, muhtwacwacack kacl Senator Esther Pion. Mwet kol luhn states ma oasr pac yohrohsr we, nga akihlen Speaker, Vice Speaker, members ke legislature lah oasr pac yohrohsr. Auliyuc nuhnuhnkuh lasr uh pac oasr, Associate Justice Sigrah, Mrs. el oasr pac yohrohsr. Directors, mwet kol pac sahyac luhn state ma oasr yohrohsr we. Tahfwelah in akihlen mwet kol luhn municipal governments, yohk na ngan akihlen Council of Mayors, chairman wi members wi om ke Council of Mayors, councilmen, ac mwet kol pac luhn kura lasr ma tuhkweni pac ke pacl se inge. Ac mwet witko nuh kwewa wi pac kawuck ma oasr pac in kuh. Nuh kwewa nuh suwos nuh kwewa. Nga luhngse fahk kahs na fihsracsr se, kahlwem se, ma fahk muh ohiyac se inge tiacna sasuc, ohiyac se inge sikyak nuh sin mwet nuh kwewa, sucu nuh kwewa. Nga pahkomuhta muhkwena lah tuh sikyak pa inge nuh sin sucu se lal late Mayor Francis Seagull. Kampare ke ahsor lowos an. Nga luhngse tahfwelah nuhnak luhk wi resolution se ma fahkwack orekma wowo lal former mayor, kuh sislah late Mayor Seagull. El ac muhta siklac ke ohfohs kofol ah, nga siyuck sel, mweyen nga liye lah ac fahf niyacl, ac fahf mahnol, ac siklac ke ohfohs. Na Mayor, meac kom tiac tari pahngyak, a kom srihke kom tuhkuh na nuh ke ohfohs. Fahk lal uh pa el muh, yohk finsrak lal, nuhnak lal, oruh el muh suhfal telephone call se na el muhta kac. Ac ukwe ma in follow up kac lah tiac ma oasr lal an. El oruh ne nga etuh lah pac basketball. El ke use rim se na utwe na nga som na lain there. Ac muh mention se uslah in muhta, muhta center in muh tari lain ya ke tiac sahromlac pacl na sim se na. Ukwe na pacl na in kuh lal uh, ke ohfohs lal uh, ke el muhta deliver annual mayor's messages lal. Nga lohng puhsracl. Puhsracl pacl nuh kwewa el ngihsre ataktuhpi, akacsruhi luhn mwet lal nuh ke enenuh lal an. Nga liye pac ol el muhta ngihsre ke tuhkweni inge, ol soko el muhta ngihsre, ma sang pahtok nuhnak luhn mwet lal uh in ngalyak in muhta pac wolacna pac orekma ke ohfohs se. Ohiyac lal inge fahkwack ke, oacna ke kuht ke resolution se in ngal ke lal uh, el ngihsre mwet lal uh in wolacna kahsruh ke kampare lal uh. Nga finsrak in yurum, kom in tahfwelah ke finsrak ma liye ke ohfohs se inge. Nga luhngse eis pacl uh in fahk kuloh ke lwelah luhn sucu, ohfohs ikoac ke lwelah luhn kowos, wi akihlen sahflah, oraclah akihlen sahflah lasr nuh sin late Mayor Francis Seagull. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke pacl. Mayor el sramsram in auloloslac. Ac pahngon Mayor the Honorable Jacob Shaw. Acting Mayor Lelean Ikoac, Honorable Speaker, Senator Lashley, Honorable Madam, Government Floor Leader, Mayors wiyuck ma oasr ke toeni na yohk srihpac. Kuloh ma luhlahp nuh sin acn Ikoac ke lwelah Council of Mayors in kuh in oraclah puhsra sahflah pacl lasr nuh sin mayor se wiyuck inge. Nga tahfwelah fahk lah Governor, ke pacl se kuht ac tuhkweni sramsram kuh meeting mayors uh, nga liye pwacye ke pacl, ma suc, kuh finne Mayor Malem. Na arlac ke pacl, Mayor Andy Malem na chair. Sislah na akihlen lah Epirai, kuh finne mwet ikoac nohfohn. El arlac elyah ke kof se inge, pa inge se ma yohk srihpac, tuh fahsriyacn, el elyah ke kof se inge. In pacl luhk ngan auliyak Congresswoman Sigrah, Delegation Office luhn Congress Kosrae. Ma se met, ke mi, oraclah respect nuh sin sucu luhn office. Ahkluo, oraclah pac akihlen nuh sin mwet kol lasr ma oasr inge, national government, state, municipal. Muhtahltahl ke wacngihn pacl luhk ke program uh, nga arlac ke wi oacna ke pension ke srihpac. Sislah in oasr kain toeni se inge, nga wi, mwet se inge mayor, late mayor, mwet na very committed nuh ke kuht ma lal in srihke elan kahsruh mwet luhn. Nga akihlen ke fahsr muhtana lal Europe. Ac nuh kwewa kuht sramsram lal uh pa ma el elyah ke office lal uh, ke service lal uh nuh mwet. Na kuloh nuh sin sucu lal, kuloh nuh sin municipal, ipwac, sin state, ke kowos lwelah kuht in kuh in wi kowos in oraclah akihlen lasr, respect, sahflah lasr nuh sin late mayor se. Finsrak muh sramsram luhk in sahflah in oasr kahsruh na kuht oruh in ahkfahsryelah. Oasr na oruh suhmuhslah ma ke kuht in kahsruh oruh sin mwet ipwac. Oruh legacy lal uh kahlwem tari in pa mayor se ma oasr lomtahl, kof, ma ingacn fahlac, in kuh in puhlakihn se. Ac kuloh ke pacl luhk uh, nga arulacna nuh suwos kwewa. Met liki finne akucl uh oreklac tari, nga engan ngan kuh in wi kowos nuh kwewa, kuht puhsra tari ah. Kalweni ac puhsren akucl ma oreklac piacn se. Muhtwacwacack in kuh in akihlen Marta, fin acn Nahpekuhl, tuhlihk wiyacn Masang, tuhlihk nahtuhlos nuh kwewa. Akihlen pac mwet kol luhn nation lasr uh, kuh finne mwet kol luhn state ac municipal ma oasr. Ac lihksreni akihlen pac mwet lasr nuh kwewa ma oasr ke tuhkweni yohk ma pahngyak kowos kuh ngohsr kowos, kowos in kuh in wi kuht ke pacl se inge. Sramsram nuh kwewa ma fal oreklac tari, sramsram sahflah, ngan kuh in aollah ohfohs lowos uh fin acn Utwe in kuh in fahk kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ke pacl lowos in kuh in wi kuht, ac kuloh ma luhlahp nuh sin sucu an yohk ke pacl sacohk lowos ma kuht eslah. Kowos in kuh in lwelah nuh sesr kuht in kuh in ahkfahsrye mukwikwi se inge. Pwacye, kuht koflah etuh lah meac tuhkuh sihk, nuh ke pa inge akwuck kuh pahng fuhlwact luhn God. Lwelah nuh sesr, kuloh ma luhlahp nuh suwos ke kowos lwelah kuht in kuh in ahkkahlwemye. Agnes, sislah kuloh, wacngihn ip se inge ke program se inge tuh nga ke aollah sucu uh lah meac kuht fah sihk ke, kuh meac fah ahkfahsryeyuck tukun acn kuh. Kowos nuh kwewa ma som nuh ke an, alu mwet luhn church inge ac kuh fah ahkfahsrye ke pacl se ma sun ikiyac kuht ah. Pastor ma ahkfahsrye program in. Trevor Sefatia. Kuloh ma luhlahp. Shoot.